สวัสดีครับ Pehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e hpaˍ yaˇ awˬ k'awꞈ haˉ laˬ ve yoˬ le. Hpaˍ yaˇ awˬ k'awꞈ haˉ laˬ ve, กว้านพะเยา awˬ paˇ paˇ lawˬ le co pawˆ nyi le co pawˆ. Aˬ miˍ shiˉ cawˬ kuiˬ hpawˇ law k'o กว้านพะเยา le kaꞈ lonˉ tawˍ ve, maˇ maˇ gaˬ mehˍ co kaꞈ teˇ hk'aˇ le maˇ gaˬ. Shawˉ k'o chaw hpaˆ 15 awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ chaw jehˇ awˬ kanˉ cawˬ leh le chi teˇ hk'aˇ kanˉ maˍ cawˬ leh shawˉ k'o le chi hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaꞈ haˉ laˬ ve yoˬ le. โรงแรม chi awˬ htaiꞈ ve haˉ ve mehˍ le. Awˬ htaiꞈ ve le. Nuˇ paˆ k'o guiˇ kuiˬ law mehˍ le, nuˇ paˆ k'o ผับ kaꞈ maˇ vuiˇ law mehˍ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ. Hk'e k'o หมูกระทะ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ vuiˇ law le, หมูกระทะ kaꞈ awˬ nyi le chi feuˉ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e ลาบ caˇ kuiˬ aˬ le. Coˇ ve hotel haˉ kuiˬ kaꞈ le Green Hill k'oˆ le maˇ vuiˇ law le. Chi ngaˬ hui haˉ ve awˬ pa maˇ vuiˇ law le. Chi awˬ hk'e จังหวัดพะเยา mehˍ le. Chi teˇ hkui gaˬ la ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e nawˉ a le mui faˉ hpawˇ สิริบุญธรรม k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ cuˇ caˬ awˬ k'ai leh le, vaꞈ hu ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ ve leh awˬ hk'e คริสตจักร hpaˆ 21 le awˬ moˍ hk'a geh pawˆ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui cuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ le vaꞈ hu tcuh ve naˉ le, vaꞈ ehˉ vuiˬ leh vaꞈ hu tcuh ve. Chi hk'e te leh yaꞈ nyi nawˉ hpawˇ k'ai leh k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh mui faˉ awˬ te aˉ leh, chaw meh suiˉ hpawˇ k'awꞈ te k'awꞈ la leh ciˇ mehˍ k'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la ve le. Hk'e te yaꞈ puiˉ awˬ chaw kaꞈ hpaˍ yaˇ lo haˉ la ve mehˍ le, hpaˍ yaˇ lo. Chi hk'e te leh hpaˍ yaˇ ve บรรยากาศ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Nawˉ awˬ guiˇ kuiˬ cawˬ law le maˇ vuiˇ chi feuˉ ve ผับ teˇ cawˬ law le, ผับ restaurant teˇ le laˇ ve awˬ chiˇ awˬ hawˉ kuiˬ saiˍ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˍ laˇ teˇ g'aˇ hawˉ a ci mehˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ maˇ g'a loꞈ e aˉ sheˍ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ g'a loꞈ e aˉ le. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh laˬ leh awˬ hk'e maˇ g'a loꞈ e aˉ mehˍ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ laˬ leh a chi teˇ hkui chi ve โรงแรม aꞈ taˆ la ve le awˬ hk'oˆ chaw paˉ oˇ paˉ suh k'awꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ la le chaw paˉ hpawˇ ceh mehˆ law k'o oˇ hpawˇ k'o maˇ k'awꞈ nyi mawˬ le. Chi awˬ hk'e nawˉ hpaˍ yaˇ venˇ hk'awꞈ law mehˍ le. Cawˇ k'o iˉ kaˆ tawˍ ve le. Shawˉ naꞈ k'o teˇ hkui g'a ca tawˆ nyi le shawˉ k'o. Chaw paˉ k'o oˇ k'ai hk'e k'o, shawˉ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ chaw paˉ paˉ ceh cawˬ law mehˍ le. คริสตจักร ภาคที่ 15 k'oˆ ve le. Hpaˆ 15 le cuˇ caˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh cawˬ law chi feuˉ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e chaw haˉ ve yoˬ mehˍ le. หมูกระทะ cawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ le nuˇ hpawˇ caˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kuˬ leh hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ law le. Awˬ bon awˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ka g'aꞈ nyi laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha le, dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dehˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ.